Yé, Mama. Mama. BH Mama nak ba cuci Papa, Ma. Ih, BH-né nak ba macuci. Begitu pengorengané ba maumah, piring maumah, panci ba maumah. Makanya Mama tinggal mandi doén nak magaénang Papa, yéh anget jo Mama. Relasi cetetek linang-linang Mama yén modé jegég. Iya Papa bé ngalih Mama cara Mama, Ma. Ih, duh, Mama. Ya, Ma. Ya, makanya Papa diolas ica. Yén Papa mana kan nak mana ngon intermezzo doén, Ma. Yén Papa sebenarnya nu mitis ké bén cepok kadong bén molas nu mitis. Nunas ica pang nyidang majatu karma ngajak Mama, Ma. Mama cantik. I love you, Mama. Nanti Bapak permisi ngenca, Ma. Nanti Bapak permisi ngenca, Ma. Né, bo! Madan, pamadan yén mara apa moki? Jani maédéngang? Engkén. Tagihan silur encang basang kiben sambo. Tagihan misi sambo basang kié. Mengkéngké sejarané, Ma. Sambo amini boé. Engkén. Bo taén cing utahang mising. Aduh, adi pelik san bakat nu mitis. Yén adi menunas ring Ida Betara Dalem anan mati idup-idup kéné. Mak, Mak, diolas ica alusin ja basangé bedik kuda té, Mak. Yén moné jegég Mamaé. Nyén lagi halang ci madu. Mémé, adi cara awungan bunguté, Mak. Alusan naé. Yén papaé umpamané, Mak, jujur, ada nang siu ningali nak luh adi Mama noén ada di hati, Mak. Sekané. Sekané, Mak. Sumpahé. Sumpahé. Promisé. Promis, Mak. Né gending khusus buat Mama, Mak. Dik, kowe pancen ayu, yen kowe ngguyu nyenengke hatiku. Lambene sigar jambe, yen tak sawang tambah ayune. Dik, aku naksir kowe. Apa kowe wis ana sing duwe? Wis ana rong minggu tak simpen ana jero dadaku. Sumi-sumi pancen ayu, kembang desa asli Wonogiri. Sumi-sumi pancen ayu, sumpah mati aku tresno sliramu. Tarik! Sumi-sumi pancen ayu, kembang desa asli Wonogiri. Sumi-sumi pancen ayu, wani sumpah sikilku ketiben palu. Kowe Mak, Mak, damai nak ya, Mak. Mani-mani to jolas itu to kita bena. Sabilang jelas, sabilang selat tembok ci pragat. Sesai dingakang apen ci keladak kerudut. Eh, lantang gati bungut peloncorane. Wang bola polane bekade nak sing bungut to. Oh, ya kene model sing bungut apa tepukin? Pang bola kane nak pelangkan bale dangin to. Kene model bungute cara pelangkan bale dangin. Metelai karang pipine dadi bungut. Oi, perawadan den nas jambul ini. Mendingan nas jambul ketimbang nas ibane bonglak buka ukut. Depin do. Adi depin. Wang bo idongang beli sampo. Dong suba kita tenase percis cara tomong. Kapin tomong nak kene cara tait nyai anang ngaba tenas aja awake. Eh, panak Betara kala iba. Ketimbang cai panak bebinjat. Ngelawan-ngelawan den polone ni. Biar. Mengkengken duk. Kengken kabare biar. Wih, biasa aja anean sih tak biasa ake. Mengkengken biar kabare. Mekakin Cina. Apa kakin Cina? Encik-encik. Kakin Cina? Encik. Artine becik-becik. Makane to, yen aku nang kabar ngajak nyama Bali, nyama Hindu, de takon nang kabar, adi gitu, pasti jawabane becik. Ah, mungkin ya uberekin LPD ni. Ah, mungkin ya uberekin BRI ni. Kenge, pasti jawabane becik. Becik, becik. Adi gitu, eh. Karena iraga Bali ngalah harga diri. Harga diri, harga diri. Makane yen ngraosang nak Bali yen sing becik, jawabane pasti selamet. Selamet, selamet nak Bali yen sing becik pasti selamet. Selamet, selamet. Contone, topi saganakene bangsat gati polone. Bangsat, bangsat sajan. Yen ya ben man ngidupang motor semengan kayang tungu sing man pules. Adi gitu, boy, mekeber ati munyin knalpote. Mekeber, mekeber. Orang pisaga ani telung banjar pang ningeh polon ngelah motor nak demen trek-trekan layar to. Trek-trekan liar, trek-trekan liar. Mlai bang montor sing kanggoang bedik-bedik. Kuda mlai bane? 700 mlai motore. Motor apa mlai 700? Motore asti 800 sih. Eh, las tomong ibu kada nak apa Astria 800 omong anggo. Tuh, wedinge tukas di nak trek-trekan di bale pas sih. Bypass, bale pas me bale dangin yen. Tuh, di bale pas sih trek-trekan. Makanya, oh, mulai bang motor 700. Ya, zet. Ih, Wayan celakaan. Kayak gitu, Yan. Ih, ih, ih. Telak iso. Aget sing lem. Aget, aget nyama Bali yen sing baik aget. Aget, aget. Jani betawang lung. I Wayan lung. Blek betabrakan. Blek. I Wayan betabrakan. Kengken to, Yan. Lung. Aget lung. Adi aget ketimbang mati. Makane yen ngraosang Bali, yen suba kesoh aget, yen elung aget, bangka pun aget. Aget, aget, makane yen di Bali sing ada lacure idup di Bali nak makejang aget, aget, aget. Makane to petugas ni nulungin pisagane. Kengene, ada kecelakaan, ada kecelakaan to, Bu. Bahkan ada yang mobil ambul-ambulan. Ambulan, adané sing ambul-ambulan. Wah, awaké sing nawang empugan, jai. Beduaké dia bareng menék di mobil ambul-ambulan itu. Nah, kéngéné, boy, nak sopirné nak ngambul-ngambulan mulané. Ada boy sing nawang lampu merah ati poloné. Lampu merah iki kan boy pragat terobos bekané di jalané kanggoanga kitané boy nak ngambul-ambulan. Mobilé ambul-ambulan, mobilé ambul-ambulan, agé bebadi besik poloné ngajak bolé. Madukan, madukan kan di dasa poloné beketes seret, ya ampun, ke orang ngabuk ke rumah sakit. Memajak ke rumah sakit, basangé gedeg poloné tu pasti sopir bongol poloné. Orain ngajak ke rumah sakit, dak dak tuk tuk di rumahné I Gedé aja, eh. Rumahné I Gedé kéngké sih. Tu mara neked tu dangu di parkiran. Nyeledet aké menék, kéngkéné, misi tulisan. Apa tulisanné? Rumah I Gedé. Eh, bangkén penyon iba. Sing ja madan rumah I Gedé, tu madan rumah IGD. Rumah instalasi gawat darurat. Wah. Panak Betara Kala iba. Oh, rumah instalasi gawat darurat tu. Woi, kadén rumahné I Gedé. Kéné modél generasi cara ibané, wéh. Keneh intlé, nulungin anak, ngorang mobil ambulan, mobil ambul-ambulan. Ngorang rumah IGD tu rumahné I Gedé. Yén mani Betara Mrajapati jak matimpal mu. Maksudné pang éngké deh, paénganan bangka pola di balé. Ngelek-ngelek ngidupang ke kéné jeneng cara bebayi cai. Sebeng dogén kéngkén cara artis. Deddy Corbuzier terkenal koné magundul, cai pang magundul. Pang paling kéngkéné cai dadi jelema. Nyén masebeng artis. Cai masebeng artis, cai. Ban ngenut-ngenutin nak gundul, aké magundul. Hah? Né cai lengarné. Ketimbang aba bok bedik-bedik ati to. Jalah-jalah makita ya mamuh sing karuan mamuh, anan makuris poloné suginin ke bungkul. Masugi payu, masugi ke bungkul ketimbang aké mamuh setengah-setengah. Kanggoang bejega kuris poloné kasuginin poloné ke bungkul. Makané dia aké biar sing orang cai artis, aké nak bejeg cara artis. Eh, gaya dogén tomong sumambo ini. Dijané cai cara artis. Ménaké sing artis sing mungkin alih gén panitiané orina gelur-gelur dini. Wéh, tapi orain san nyamané di tangkas dini nah. Kéngkéné, 11 yén jani ngaukin aké dadi bebeor gitu. Yén jani beor adan akéné. Men yén nyumat. 11 do baanga nyamané di tangkas ngaukin aké beor. Adi gitu. Sing ada nak nawang aké madan beor. Ih, cara teroris dogén, poloné adi liwating lah adan. Men yén jumah nyén adané. Yén jumah adan akéné sing I Beor. Nyén adané. Yén jumah keluarga akéné nak cara keluarga Cina. Yén keluarga Cina ada ngelah marga. Marga Lin, marga Ying, marga Ming. Yén si akéné ada soroh, ada soroh nak agung, ada soroh nak gusti, ada soroh nak pujangga. Men yén cai apa ya? Soroh tuka. Makané yén takonang aké da madan I Beor, I Tuka, takonang jelema imang bangka nawang. Wih, gaya dogén nas tomong ini. Adané nyén? I Tuka. Bapané? Pantuka. Méméné? Mentuka. Dadongé? Dongtuka. Pekaké? Katuka. Eh, bungut tomong gomel iba. Adi lakonang pakané, adi bisa joro-joro adi poloné lekad. Mapekaé si takonang kéngkén bungut rangap ini. Ih, sing ingetang begitu mangsang poloné. Adané? I Tuka adi kemigati poloné cing ini. Bapaké? Pak Tuka. Méméné? Mentuka. Dadongé? Dongtuka. Pekaké? Ih. Iki ngene. Duka. Ih, joyoke, joyoke, joyoke. Sing dadi ngomong gitu, joyoke, joyoke, joyoke. Eh, itu nguluk polone. Tapi yen lagi nak betul-betul heran gitu, biar kene potongannya kengken cara seperti cara jubel pang segang. Tapi ake bangga. Oh, adi cara sekahang cai ake ben gedegang, ben bangang, ben gedegang, ben demenang. Hitungane kengken nih. Biar kene tuh potongannya ake heran gitu cai. Nas gundul potongan sing kaluan apa bungut nganyuk cara bempol. Adi orang dinga ototnya tetelu kelakurenan. Bodoh. Apa urusan ini? Apa ake kelakurenan telu urusannya apa sih aja cai? Tebas telu te kelakurenan apa ya Bang Amah? Gamal. Adi kurenan Bang Gamal betawang nasi si nasi beliang kurenane. Bas telu ngelumpuh bungut. Si berat tuh kapi berat ake ngomong masih sing tain ngidih nasi umah caine. Si seken-seken ini akhir jujur aja akhir agak stres ini ngalih cai. Orang ngelakurenan telu aja ake ngelakurenan telu. Yen kene potongane cara nang lampugan. Yen cai ngalih kurenan telu yen sing ngangon guna-guna pes rejuna sing mungkin ngelakurenan telu. Wadah. Adi ortodok pesan otake. Eh, diolas ijo di gumi Klungkunge ngayah. Ngapain ngomong guna-guna pes rejuna? Cai nawang guna-guna. Hai. Bukan becatan bungute bandingan kinawange. Te cai nawang pes rejuna. Hai. Bukan becatan bungute bandingan kin kenyataane. Pis rejuna tu, pis bolong, misi gambaran rejuna, tengelek-kelek ngapa pis bolong. Beleang motor sing dadi, beleang bas sing dadi. Kangwang di bangkene dogen misi pis bolong. Ngelek-kelek hidup-hidup nyungsung pis bolong rejuna. Jaman jani suba maju sing perlu ngaba pis rejuna. Men ane perlu kaya ngene, ane perlu jaman jani rejuna ngaba pipis mara perlu. Rejuna ngaba pipis, rejuna ngaba pipis, da ngaba pipis rejuna tu. Pi gaya ati polon icing ini. Mengomong-ngomong kapitlu yang ngelakurenan nyen adan kurenane. Besi kebedik nih aja ngelakurenan telu nyen adane benyep kuda nomor HP-ne gitu cai. Begitu kuake besu rona cai jumpa ngemitrain. Eh, panak lea ibu. Iya, di tangar doen polon nas tobong ini. Eh, Pak, kalau tawang ya, bos, iraga menyamo sing tawang kurenan cai ini nyen si adane. Wah, nek ake kali aku renan yen sing matching adane sing ngangwang. Ane pertama ya si adane. Ane pertama adan kurenan ake ini Stres Nawati. Ini adane Stres Nawati. Mane kedua Sindengwati. Sindengwati, Sindengwati. Ane ketiga Stepani. Ane ketiganya nih Stepani. Wih, Stres Nawati, Sindengwati, Stres Nawati. Step Nawati. Adi makejang penyakitan, sing penyakitan, Din. Makejang, oh, kejang, makiri bangke polone. Eh, leh, ibu. Baca telu sing lakurenan kengken sing urusan kurenan telu, nguyang kurenan telu urusan. Ake sebenarnya pidan cita-citane nak kono ngalih kurenan abesik. Besik ati kono ngalih kurenan badan ining nong no. Makane te beseret ya keke kade polone jenyak memanaan abesik doen. Mana anak besik kaya ngene, bekana kone basange nyonyone pang sing lepek amakin panake jek steril ibane. Masteril ya, masteril polone. Iya, sun masteril ake udeke ken pengelingsire. Udeke ken pengelingsire kaya ngene. Ake kena menyama didian, waris didian. Begitu yang-yanging I Pekak I Kumpi ajak makejang I Dadong, makejang suba mati. Ba mabenang, ba mabenang. Makejang pitarané nagih tedun numadi. Begitu, somahé ba kadong masteril. Makéngkén sih kanggoang di pisaga tunang makejang petarané. Eh, siji. Aduh. Adi petara mamuuk nagih pesu sebenarné to sing ja petarané mamuuk nagih pesu berarti to cai jelema buang ahidupan. Buang anané to. Buang cai nas koplar. Inggih buang anané to, neké pas mampitnah timpal to, yén kéto sing buang anané. Menapa anané? Jaruh. Eh, tomong iba. Nah, jani kuda ngelah panak. Makejang yén aké ngemaduang nak luh cara jani adil, besik ngelah kurenan, besik ngebang panak, besik ngelah kurenan, bén besik ngelah panak, bén ngelah kurenan, bén ngaénang panak besik. Majani kuda ngelah panak? Tetelu ngelah panak. Wih, kereng ati kaung ini. Ané pertama kelas kuda panaké? Wah, panak aké ané pertama suba kelas lima. Kelas lima, bo. Kelas lima. Ané kedua? Kelas dua. Ané ketiga? Kelas satu. Kén ané paling nakal ya panaké? Ya panak aké né sing ada nakal wé, ya panak aké né nak terdidik makejang. Sing ada nakal lo, Pi, sing ada nakal panak aké né. Makéngkén panaké? Bangsat mara. Eh, cicing cai. Mangké panaké ané paling bangsat? Ané biasa lah, ané paling bontot. Ané kelas satu. Ané kelas satu. Adi bisa kéto? Wih, asal nagih masuk to. Semengan petengé nak nagih masuk. Asal bo nagih masuk, harus atekanga kén kelas limané mara nyak masuk. Ya nggak berpikir aké. Te panaké ané paling nakal, adi bingung ah. Ané paling nakal ané kelas kuda, eh? Ané kelas satu. Asal lagi masuk, harus atekanga kén kelas limané, mara nyak masuk. Kéné sa. Bén mani yén panak cainé to nakal gati yén nagih masuk. Mengéngé, pentil nasné. Udu pentil yén to pentil kayang nas akéné makebetan. Adi bisa makebetan? Eh, cai jelema sing ngelah perikemanusiaan, cai. Adi panak pentil, aké nyayangang panak. Anak kecil bagaikan kertas putih yang perlu diisi tinta positif. Yén keras ngurukin panak, kéngkéné, keras dadiné. Yén alus ngurukang panak, kéngkéné, alus dadiné. Makané aké sing taén mentil nas panak. Men kudiang-kudiangé panaké? Urut-urut doén. Makané yén panak akéné beneh ben ngurut, seleg masuk, seleg masuk, seleg masuk. Yén bo panak akéné seleg masuk, makéngkéné, kayang somahé makejang kenyem-kenyem. Panak akéné asukang sik somah ciné nah. Ya, adi panaké asukang di sik somah cai? Eh, maksudné panak akéné bén mani yén nagih masuk somah cainé orin ngatekang nah. Ih. Ba taén masunat ya. Nemu brengsek cai. Eh, jani né ngorta. Ané ngorta nyén? Jani aké lakar ngorta. Boya ngorta, ngorta naké malu pedingoanga nyén. Ada orta, ortané apa? Ada legu, baégon idupang. Eh, adi campah adi cai. Eh, jani ada né cai dé ajak aké dini mamarekan di Kusiman. Betul. Ih, adi bawa ati masaut. Salingan lantangan masih amonto doén artiné. Jani kéné bagi tugasé. Nah, jani kéné, aké dini majaga, jani cai kemu. Iya, jemak umpamané ada nang jaring, ada nang tumbak. Yén ada leguné liwat, diak tumbak. Melati cai dini. Nawas ginteng legu nyanan almarhum yén. Yén cai almarhum aké ngaé status di Facebooké. Kéngkéné, amo ring acintia. Da mati nah. Nak ba lamat dini, nak ba ngaben anaké. Eh, cicing cai. Belakang. Nai. Lemahné sing dadi madengin.